Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland Board of School Education pra etu sal HSLC aro HSSLC examinations dia laga result April 26 laga sham te janai dibole ase. Exam khan tu etu sal February te dishe. Etu sal HSSLC te 17,911 candidates aro HSLC te 22,136 students exam di kena ase. Result tu alag alag jaga te sabole paribo. NBSE laga registered institutions khan te www.nbsenl.edu.in nohoile www.indiaresults.com, www.resultsshiksha aro www.jagranjosh.com te bi pai jabo. Yate mark sheets khan bi download kuribole paribo kuishe. Android mobile nimite result app Play Store pra download kuri kena sabole paribo. Etu homoi board pra center superintendent khan eklage documents khan May 3 pra 6 tak dibole kuishe. Aji April 22 laga morning te 11 sal thaka bacha ekta NST osor te thaka drainage ekta te phasi ja opor Kohima laga Deputy Commissioner pra jankari khan dishe. Etu homoi khula drainage thaka khan opor te DC kuishe enika nathakibole lage aro concerned department ke sai dibole janai dishe. Source kunba pra etu bacha toh child abuse laga victim thaka koa te DC kuishe bacha toh jokhom khan nai, kintu traumatized hoi kena thaka karne taike kotha kuria nai. Hoile bi piche te tai khan etu bi etu la opor te bi sai dibo kuishe. Aji ekta unfortunate incident hoise Kohima town te, near this old NST. One boy named Melam, a resident of Duckland Colony, he got trapped inside a slab covered drainage. Tai to olop trap hoi jaise. Itu information to ama khan around 9:15 nishna paise. After we got the information, we just alerted SDRF. By 9:35, SDRF has reached to the site. Aru tai khan operation kurise. After 1 hour of their operation, tai khan to, they were able to retrieve the boy unharmed. Eko hua nahi, but boy was traumatized and immediately he was sent to hospital. We got this Kohima hospital side pura ambulance paise. After that, the boy was shifted to Naga Hospital, NHAK. He is undergoing medical checkup and till now, we are yet to have a word with this boy because he is under observation. He is traumatized. So once he is out of that trauma, we'll be able to know the actual cause, how this incident happened. As of now, we are tracking of his health and what we have got the information from his uncle, he has been handed over to his uncle. So there is no such, no bodily harm or anything has happened to the boy. So we are just waiting for that report, and once the report will be there, we'll be sharing with all of you. Got the information that I think he was playing with some of his friends. So he was just crossing that drainage from one side to the other side. He got trapped in between. Drainage system to, I think it's not a place to play, and I think we have already informed the concerned department also, and they will be taking care of that. There should be no open drainage in the town. So they are looking regarding this point. So we have not got any information from the boy, and once are there, we have already informed the CWC and DCPO, and they are on the job. Once things will be established according to the law, we will be taking the necessary action. But as of now, there are not any confirmation in this regard. Sunday, 21st April te N Kitovi Zhimomi kun Nationalist Socialist Council of Nagaland Unification laga General Secretary thakishe. Taike group pra impeach kuri dishe ekta extraordinary emergency National Assembly Sadar Hall Naga Unification Camp Khehovi te pra lua de. Taikhan laga declaration te House pra note kurishe ki N Kitovi Zhimomi, Government of the People's Republic of Nagaland laga Ato Kilonser thakishe. Tai party discipline aro National Yezapu laga Article 18 tu willfully violate kuria she kushe. N Kitovi Zhimomi ke dangor financial liabilities thaka charge kurishe. Kute allege kurina ase ki weak financial stability thaka laga main cause tu Ato Kilonser laga self motivated financial strategy karine ase koi kena. House pra GPRN weak hoi ja toh Ato Kilonser laga lack of focus nimite ase koi kena blame kurishe. House pra allege kurishe ki Ato Kilonser tu members bishi pra advice kurishe, hoilebi tai consider kura nai, aro government run kuribole eku exemplary change aha nai koina. N Kedovi Zhimomi ke dictatorial aro autocratic mode laga shape la accuse kurishe tai laga governing system te. Kote koishe ki etu Naga National Movement laga norm khilaf ase koi kena. Tate mention kuribole thaka tu group pra Alezo Venuh ke NSCN-U laga General Secretary aro Ato Kilonser GPRN laga post te elect kuri loishe. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey, Ikra. Well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states. Ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Shall we ask the head of the Say No to Drugs campaign? He's visiting our school today. Oh, yes, let's do that. Substances such as drugs and alcohol give a euphoric sensation that can lead to a better mood, feeling happy, excited, and relieved. But this is just momentary. There are lows too: headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh, so this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Mokokchung laga Deputy Commissioner aro District Election Officer Tsuvise Phoji pra janai dishe gari laga malik aro drivers khan kun laga gari 18th Lok Sabha election te duty kuribole cholaishe, tai khan laga hiring charge dibole koishe. Local taxis, Sumo, LMVs, private gari, Mokokchung district bhitor te thaka khan aro village councils logote gari lua khan nimite payment April 25 aro 26 laga morning 10 baji pra 4 baji tak dibole ase. Pickup, bus aro alag state laga gari khan laga payments tu April 29 aro 30 laga 10 baji pra 4 baji tak dibo koishe. Requisition order aro vehicle duty detailment order khan dikhabole lagibo koishe payment loa homoi. Dimapur town bhitor te foot overbridge bonai kena thakia tu manu aha ja nakuri kena beggars aro dawai kha manu nimite bonai dia nishina ase. Letera foot overbridge te Hornbill TV pra report kura opor sapha bi kuri dishe public convenience nimite. Aibi ground report sabo reporter Adona Lode. Hornbill TV, itia Bata Charli Junction te aina ase, aro moikhan jana nisna Dimapur town bhitor te public laga convenience nimite foot overbridge tu bishi banai na ase, kintu bishi letra hoi kena manu utilize nakura laga bishi ase de. Chiria tu ghas te nest banai kena thake, hoile bi apni khan manu khan overbridge te nest banai na thaka la dikhis na dikha nai? Dikha nai koile moikhan Hornbill TV khan apni khan ke dikhai dibole ase. Foot overbridge te manu khan kinika nest banai na rati te aina anda te, itu apni khan ke dikhai dibo. Cameraman moi ke follow kuri lobi. Itia moi yate Bata Charli te ahi kena ase, aro moikhan itu notun banai na thaka kile public khan utilize nakore, aro utilize nakura upor te rati te ki laga nest banai na thake, itu apni khan ke dikhai dibo. Aibi moi ke follow kuri lobi. Itu notun kotha nohoi, Hornbill TV hoile bi alag public media alag media khan hoile bi moikhan para tak Dimapur town bhitor te sapha rakhibole drainage system hobi, foot over bridge te hoile bi kineka hoina sapha rakhibole laga etu highlight kurina thake. Hoile bi changes hua laga moikhan dikhibo napare. Kile mane etu ekta public property ase, kun bi etu malik kuri kena ahi kena chobole laga nohoi. Nijor moikhan laga responsibility, public laga responsibility loi kena kuribo laga ekta sob manu laga responsibility ase de. Thik ase, moi laga responsibility bi ase, aro etu manu laga nas rati te ki kure, ki kuri kena etu foot over bridge tu nachulai kena iman letra rakhi kena rakhi na ase. Apni khan ke dikhai dibo, cameraman moi ke follow kuri lobi. Etu ase notun banai kena thaka, hoile bi bishi kumti moikhan yate public khan hoile bi etu rasta cross kuribole nachula laga ekta public property ene bhal pra banai dile bi public nachula laga. Aro kile nachulai koile tu ekta kotha tu etu foot over bridge bi letra rakhi kena kunba manu yate nas banai kena rakha laga ase de. Etu khan ene sai lobi. Etu dustbin kuribole foot over bridge banaise na ki laga, kun khan laga ghor ase etu? Etu yate ghor banai na manu bohi ase to, etu nahobo. Etu public khan din te dikhi thake, hoile bi moikhan he responsibility naloi na ekjon ekjon ke aina sapha kuribo niki, etu rukhi thake to. Hoile bi sabi na, din te nai de, batman khan ase, ekta society ase, batman khan rati te aina gumai. Aro guma piche te kha sa laga bi sob yate pra kuri kena rakhi dia laga ase de, sabi. Etu ki laga ghor banai na ase? Etu takhan ke ghor yate foot over bridge te aina gumabo karne etu foot over bridge bana laga nohoi to. Manu din te aha ja kuribo karne etu bana laga ase to. Public khan hoile bi niche te bishi bhag traffic bishi ase. Traffic bishi hoile bi etu hi utilize kuri thake aro etu foot over bridge bi utilize nakore. Ekta problem tu etu khan yate sob eneka bisna banai na rakha karne ase to, sob ulai dibo. Etu takhan etu yate bohibole laga foot over bridge bana la nohoi to. Sabi na? Yate ghor banai dise to. Etu moikhan public khan dikhile bi eku nakura karne ase. Etu sob ulai dibo. Aro moikhan para tak etu moikhan etu sapha, town nijor sapha rakhibo karne moikhan kosis kuribo. Etu letra bishi bia dikhe to, etu kote pilabo, etu bishi te cameraman duijon loi na jabo. Hoile bi eneka reporting kuri na jai jabo, aro kun bi responsibility na loi. To moikhan aji Hornbill TV khan ahi na etu sapha kuri dibo. Din te bi kunba manu drugs khai na age te tinjon charjon gumai thakise, kun bi par kuri na pare na ase de. To aji Hornbill TV reporting ekla nohoi na sapha bi kuri dibo, aro specially rati te manu khan ahi na yate gumai thake. Etu town bi letra kuri di ase, aro moikhan public property bi moikhan maintain nakura karne advantage lua la bi bishi ase de. Ekjon ekjon ke blame kuri thakile bi nahobo. Etu moikhan sapha kuribo lagibo. Foot over bridge notun banai na sundur banai dise, yate ghor banai na takhan ahi ase to. To para tak moikhan etu sapha kuribole kuribo. Acha, thik ase, age te moi police personnels khan ke matise, age te tinjon charjon moikhan Naga manu yate drugs khai na gumai thakise de. To takhan ke rukhi thaka time te he takhan uthi na jai ase. Hoile bi bhal nimite ase, moikhan ekta sob manu bi moikhan la town sapha kuribole kosis kuribo. To in the meantime, moi iman kotha nakuribo, sapha kuri kena moikhan etu public property, foot over bridge, yate ekla nohoi, tate phale bi eneka bishi ase. To aji sob moi jun cameraman duijun milai kena etu sapha kuri dibo, eneka hoina. Piche te hoile bi, kun kun hoile bi, apni khan bi rasta cross kuri kena aha time te eneka letra dikhise koile, rati te dikhise koile, moikhan etu nijor hoile bi ekta social responsibility loi kena moikhan etu sapha kuribo de. To public awareness nimite ase, alag media khan bi etu highlight kuri na ahi thake. Aji reporting ekla nohoi na moikhan etu ekbar sapha kuri lobo, aro eneka hoina sob manu bi Dimapur ekla nohoi moikhan la desh etu sapha rakhibole kosis kuribo. Aji nimite imane hobo, moi eta etu sapha kuri na kunba jaga te rakhi dibo, aro piche te eneka public laga safety aro public khan convenient nimite ki ki public property hoile bi moikhan etu sapha rakhi na kosis, sapha kuri kena etu moikhan la town bi sapha rakhibole kosis kuribo. Ja din khan te barish bishi jor pra giria pra Eastern Nagaland Chessore area te mati giria aro flood nishina hoi kena rasta aro kheti khan biya hoi ja jani paise. Etu barish te Shamator Chessore Tuensang laga main lifeline rasta tu bon hoi jaise. Bridges, culverts aro rasta bon sob biya hoi ja pra. Etu laga opor te aro jankari nimite Hornbill TV pra Lumri Joint Secretary YAA Yimkhiung laga student body ke kotha kurishe. Aro Joint Secretary pra koa laga hisab te Chessore bosti aro Y Anar bosti te ghor khan, manu aro livestock jokhom hua laga khobor tu nai. Kintu 98% kheti khan pani pra biya kuri dishe kuishe. Tai janaishe ki rasta aro bridge banabole nimite concerned authorities ke kuishe, kintu itya tak eku action loa nai. Rasta tu itya bi bond ase aro gari khan birabole napare, kintu manu khan nijor laga risk pra birai ase kuishe. Ja kali storm hua la etu la opor te details lagi thakishe na. Acha, acha, acha. Ketia start hoise aro ki ki damage hoina ase, apni olop details pra moikhan ke koi dibole paribo? Etu storm tu etu Friday rati na? Friday rati koi around 9 ina te start hoise yate. Acha. Ina hoto koi Saturday, no, not Saturday, Sunday morning tak, bujor tak ina ahise to, pani to. To ina hoto, itya road khan aru bridges khan pura damage hoina ase. Acha. To tate Chessore la area khan bi moikhan road khan damage hola tu dikhise to etu jana la hisab te to Shamator, Chessore aru Tuensang pura la etu lifeline ekta road ase na kini ase na etu bridge damage hoina thake to? The bridge ekta damage hoina thaka tu etu Shamator la ase to, Shamator na. Acha, acha. Aru etu Tuensang jabole la to etu left phale ase. Hoile bi etu na pungsa age te etu kina kobo tu nala khan sob tate mudslide na. Acha. Mudslide aru etu biche culvert khan ki ki thakise etu pura loi jai na ase. Acha. So ini road to ini condition to lobole nai to. Acha, to manu khan itya to completely birabole bon kuri di kena ase na kini ase na? Oh, vehicular movement etu to napare, etu to two wheeler hoile bi napare. Acha. Khali etu thing bai etu bishi etu kina ko ini tahan la own risk bai birai etu. Acha, acha. To etu la opor te authorities khan ke already demand kurina ase to kam khan shuru hoise na nai na, roads khan clear kurile nohoile to authorities khan para nakurile bi ini bosti manu khan tate osor te jaga te thakia manu khan para rasta to clear kuri ase na kini ase, process to kini jai ase itya? Etu bridge khan karne tu etu to department ki to goi na ase koa to. Acha. Hoile bi itya tak department para itya tak eku action loa nai itya tak. Acha. Aro regarding to maintenance khan ki ki la te to bosti manu guru guru bi to machinery, heavy machinery lagi na. Acha. Bishi jaga te. Kile koile manual labor pa te to naparibo bishi jaga te to. To ena howa karne to kina ko department khan la machinery etu khan aishe koile tu bhal ase. Acha. To aro manu khan ini tate travel kurile mon jai koile alag alternate route ase na nai tate phane birabole na etu main road to etu hi ase? Aru main road ekta ase, etu bi etu bishi long ase etu to, kile koile etu Aghunato. Acha. Aghunato phale bacha etu Zunheboto na. To Zunheboto te bacha na etu Yahemi tu Yangli, Yangli te wa Longkhim ina olai. Acha. To 2 hours journey, 3 hours journey tu more than 7 hours, 8 hours ina jai etu. Acha. To itya bi condition tu kini ase, pani giri kena aro mudslides khan tu continue kuri ase na? Itya tu olop weather tu bhal hoi kena ase na tate jaga khan? Weather tu bhal hoi na ase itya tu. Hoilebi kina kobo, etu bosti manu khan karne etu, kile koile tahan etu 98% tahan la paddy fields khan na. Etu khan bi etu pura loi jai na ase. Acha. Etu Wainor aro especially Chessore village la etu khan la. Acha, acha. To aro tate specifically apni tate la ase to Chessore la village te bi storm para tate damage hua la ni apni approximately kiman families khan nishina affect hoise, ghor khan bi bhangya khan nohoile ini livestock khan ja etu khan la eku details ase na nai na apni lote? As of now yate kina ko ghor khan ki ki bhanga la biya wala tu nai. Acha. Aro livestock ina murise ina bi nai hoile bi etu kina ko paddy fields to around 30, 40 family la ekta side phale. Etu tu pura destroyed hoina ase. Around 30, 40 families na? Families la, Chessore la na. Acha. Aro Wainor la etu etia moi akiti bi etu takhan la village council chairman ki bi tai hudi sa tu 98% etu paddy fields tu pura destroy hoise. Acha. To tate busti manu khan bi government ke likhibole nohole compensation khan eku mangibole khan inia bi eku planning kuri ase na nai tate, tahan etu eku bhabna ase na nai na? Etu compensation khan karne etu to sure ase etu to. Ki hoile bi etu government ki to etu mohan bhabi etu para ta encourage kuri ase tahan ki na. Compensation kiman government ba kiman dibole ase, oi, ini disho koile bishi bhal ase, nohole etu khan bhabi ini approach kuri sabi koi na, etu to mohan bhabi bishi encourage kuri ase tahan ke. Acha, acha. To etia tak to rasta to aru ketia ba banabole start hobo, etu to eku idea nai na, etia tak to department ba eku khota di na nai na, nohole tahan respond kuri na na etia tak na? Etia tak to ina la tu idea nai, oi, etia tak to response bi kua nai to department phale. Naga Students Union Mumbai pra tai khan laga 13th Annual Literary and Cultural Meet, Ideate, Create and Innovate pra theme kuri kena rakhishe April 17 Mumbai University te. Itu event organize kura toh students khan ke tai khan laga literary aro education laga power cultural logote milai kena thakibole aro competition spirit uthabole nimite ase. Inaugural session toh Naga businessman Dr. Johnson Chithung, IIT Bombay Professor Dr. Rocky Raile aro Legal Officer IDBI Bank Chenithung Khan pra guest thakishe. Dr. Johnson Chithung pra student khan ke kotha kura homoi Naga manu kinika dunia age jai ase etu loina sob manu logote milina age jabole lagia opor koishe. Etu din te duet singing, group singing, debate aro extempore speech competition khan thakishe. Etia karne iman hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.